estar nuevamente en este video en lo cual vamos a ver un nuevo tema. El tema es reconociendo los sonidos de nuestro cuerpo. Al lorito Nicanor, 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 no le gusta ir al doctor, al doctor, al doctor, al doctor, al doctor. Pide oro, oro, pide socorro, oro, oro, pide socorro, oro, oro. Si lo llevan al doctor, dice el doctor. Especialmente esta actividad son de los niños de 1 año a 2 años, en lo cual nosotros de vez en cuando no sabemos en cómo nosotros desarrollar el lenguaje a nuestros niños. He realizado este video para que ustedes lo vean y mediante los materiales que hemos realizado ustedes ejecuten en sus casitas. En esta actividad, queridos papitos, vamos a enseñarles, no es necesario tener materiales, también nosotros podemos ejecutar con nuestro cuerpo, en lo cual en estos momentos vamos a realizar sonidos, en lo cual el niño o nuestro niño, mediante el sonido, el niño escucha y lo puede desarrollar el lenguaje. Muy bien. ¡Bravo! Vamos a realizar movimientos, ¿ya? Sacamos la lengua. Para arriba. La lengua para arriba. Para abajo. Un lado. Otro lado. Eso. Muy bien, ¿ya? ¿Otra vez? Vamos a hacer unos gestos en los cuales nosotros podemos estimular nuestro cuerpo, ¿ya? Ojo. Natalie, a la 1, a las 2 y a las 3. Vamos a alzar la boquita. Muy bien. Sacamos la lengua. Sacamos la lengua. Para arriba, para abajo la lengua. Para arriba la lengua. Muy bien. Vamos a abrir los ojitos. A ver. Los labios. Los labios. Vamos a soplar todo lo que nosotros podemos. 1, 2, 3. Vamos a chupar. Muy bien. Bravo. Bravo, bravo, bravo. La Natalie lo hizo muy bien. Bueno, queridos papitos, esta es la actividad que hemos realizado el día de hoy, en lo cual espero que lo realicen con mucho gusto y con mucho amor para nuestros hijos. Así que queremos despedirnos hoy día. ¡Cuídense! ¡Chao!